Jag vet. Är det något? Mm, jag ska lära. Wow. Oh my goodness. Þetta er búinn, þetta var hinn, þetta er hinn sem getur beitt sér að þessum. Hvað er hann að blása? Hann er að blása hann. Hérna var fyrst. Hvað er hann? Kom í hérna. Kom í hérna þá. Thank you.
í Spáni. Guð minn, hann var töl.